Okay. Meron tayo panibagong laro. Ang palaro natin ay don't touch the color. Ngayon, ang gagawin ninyo, pag sinabing red, huwag kayong hawak sa red. Naintindihan nyo? Apo. Okay. Okay? Apo. Ikaw, naintindihan mo? Apo. Okay. Ma, kasali kayo. Yes! Kayo yung pinakamatanda rito. Oh, ikaw. Okay. Apo. Oh, sige. Ngayon, lagyan niyo ulit yung kamay niyo kung sino magkakampi. Game. 1, 2, 3. Yun. Team A, Team B. Game ha? Ready ka na? Oh, ready na ako. Ready ka na? Ready po. Okay. Game. 1, 2, 3. Yellow. Red. Green. Blue. Red. Yellow. Session pa rin. Okay. Bibilisan ko na ha. Okay. Red. Blue. Green. Okay. Halo ha. Okay. Palo season. Next. Sino ang kampi na? Si Mama. Si Mama. Oh. Game ha. Mabilis ha. 1, 2, 3. Red. Yellow. Green. Red. Palo. Pag sinabi kong go, go ha. Go. Yellow. Green. Red. Blue. Yellow. Red. Green. Blue. Yellow. Green. Oh, Mama. Gagalingan nyo ha. Yes! Ready na kayo? Yes! Ito na. Okay. Gagawin ninyo, iipan nyo lang yung kandila. Ngayon, dalawang grupo kayo. Isa, dalawa, tatlo. Sino magkakampi? Game. Ready? 1, 2, 3. Oh, sabay. 1, 2, 3, go. Oh! Diba? 1, 2, 3, go. Yun. Yan na. Ready ka na ma? Yes! 1, 2, 3, go. Ready ka na? Ready ka na? Oo, ready na ako. Ikaw. Ready ka na? 1, 2, 3, go. Ready ka na, Lerik? Opo! Ready ka na? Ready na! Ulitin natin. Ready ka na? Oo! Ready ka na? Opo! Yun. Ikaw, ready ka na? Ready na kaso may lungkot. Okay. Oh, pag sinabi kong 1, 2, 3, go!